Djarason den nos programa di radio nos a presentá dos kandidato nobo den persona di Ady Rasmijn i Marcel Peña i awe ta huntu ku nos otro kandidato nobo ku ta Brigitte Zijlstra. Djarason ayera nochi tambe tabata tin e Reunion extraordinario di membresia di red unda a aproba e siguiente lista cu ta bay eleccion cu e candidatonan nobo cu nos a presenta. En total e ora ey red ta bay cu 10 candidato y e lista ta lo siguiente, Un biaha mas lo mi ta e lijsttrekker di Partido Blanco. Y number dos ta Ricardo Croes, numero tres ta Rudolf de Kort, numero cuatro ta Melvin Pilot, numero cinco ta Vegito Zijlstra, numero seis ta Adislou Rasmijn, numero shete Roxana Holly, numero ocho Robert Hoftijzer Junior, numero nuebe ta Marcel Peña y numero dies ta Michonul Tromp. Y tur e candidatonan aki a firma e Gentleman's Agreement. E Gentleman's Agreement ta enserá dos punto. E promé ta ku kada kandidato sa ku nan no por bira minister, den e kaso ku haya sosten di pueblo, sino ku nan ta kandidato pa parlamentario i ku lo apuntá despues si haya apoyo di pueblo ekspertonan profeshonal pa karga e responsabilidat ehekutivo. Esei nos a anunsiá ku red ta distinguí su mes di e otro partidonan ku nos ta traha ku e sistema di separashon di poder, bo ta vota pa un parlamentario i despues bo apuntá un professional pa ta minister. I e di dos punto ku tur kandidato a firma tambe ta ku e sekuensia di lista no ta importante, sino ku loke ta e kantidat di voto ku kada kandidato haña i p'esei nan a firma ku mi. Mi ta quote, Mi ta primintí for di awor ku despues ku resultado di elekshon ta konosí, lo mi respetá e deklarashon firmá aki, ounke ku pa lei si lo por mi por tin derecho riba e asiento i ounke si mi a haya un voto so, tòg mi ta sede mi derecho pa esun ku a haya mas voto ku mi, ounke ta un diferensia di un voto, ounke ta un diferensia di un voto, e esun ku haya mas voto riba e lista esei tin derecho pa bai okupá e asiento den Parlamento. Esei ta loke e Gentleman's Agreement ku tur kandidato a firma i awe nos tin e honor di presentá Brigitte Zijlstra i e ta kuadra ku su perfil ku loke ta pará tambe den nos programa di Partido Red pa elekshon 2013. E nos ta un un partido ku den nos programa ta poni ku nos ta para pa un ombudsman i ta den notisia e dianan aki pa instituí un instansia independiente pa defendé derechonan di siudadanonan, un instansia independiente ku ta para pa derechonan humano i Aruba ta e úniko pais den Reino Hulandes ku ainda no tin un ombudsman i esaki ta kuadra ku e perfil di Brigitte Zijlstra kende pa hopi aña tawata un defensora di derechonan di hende i mester a paga un prijs hopi halto, Brigitte Zijlstra a paga pa para pa derechonan di hende. Inhustamente, por ehemplo, el a wordo retira for di trabou door di ex minister di enseñansa y kende awor ta riba lista di e partido gobernante. Y ora cu Brigitte Zijlstra ta un persona cu ta na mi speransa bek loke ta politica, pasobra si pueblo mester sa Kiko ta pasa tras e kortina di e dealnan ku tin? Entre e dos partidonan tradishonal. Si mi mester menshoná boso e lista di èks ministernan, èks parlamentarionan ku a wòrdu nombrá raadsadviseur schaal 16 ku 25% toelage, ku ta un salario hopi mas haltu ku un salario di un parlamentario. P'esei ora ku tin bulamentu di kurá òf bira independiente esei nan no tin nada di haber ku pueblo, e tin di haber ku dealnan ku ta wòrdu hasí. Anto esakinan ta loke den sierto sentido p'esei mi ta komprondé ku hopi hende ta haña asko di polítika ora ku nan ta na altura di e dealnan ku tin aki kon pa bira raadsadviseur anto pa henter bo bida bo ta kla di djis keda na kas i kobra un salario haltísimo pasobra bo partido bo ta ex minister, ex parlamentario bo ta haña tipo di privilegionan aki. Anto p'esei mi ta kere ora ku nos haya personanan manera Zijlstra ku a paga un prijs haltu pa a para pa derechonan di hende, esei ta duna speransa bek kiko ta politica. I den nos programa electoral nos ta para en berdad pa kita tur discriminacion. I muy en especial den nos programa electoral nos ta defende e derecho di esnan cu limitacion. I precisamente e dianan aki a bolbe sali un rapport cu na Aruba esnan cu limitacion, cu nan ta yama tradicionalmente esnan handicap, anos ta bisa esnan cu necesidad special, ta wordo discrimina riba e mercado laboral. Nos tin un caso awor aki cu un persona el a wordo acepta pa un entrevista pa haya un trabou, el a solicita, el a pasa tur e su perfil, su screening, tur esenan, el a bay pa e interview, ora el a yega na e interview nan a wak cu ta den rolstoel, nan a bis'e cu e entrevista no ta bay door. Un par di dia despues a bolbe sali e mesun vacature y nan a añadi acerca otro requirement, e mester ta in good medical condition. Esaki ta inaceptabel. Cosnan asina ki ta pasa na Aruba y nos autoridadnan, Departamento di Labor, nos ministernan, kico nan ta haciendo pa kita e discriminacionnan aki? Pasobra esaki ta un berguensa pa nos tur cu ta biba riba pida baranca aki cu djis pasobra bo ta den rolstoel bo no ta haña trabou. Anto p'esei nos ta bisa ku nos un di e puntonan importante den nos programa ta pa kita tur diskriminashon riba merkado laboral. Wèl, esakinan ta e puntonan di derechonan di hende pa kua nos ta para p'e antidiskriminatorio ku Vergil Zijlstra a sinti su mes inspirá pa aseptá e reto aki i mi kier yama Vergil Zijlstra dilanti pa duna su presentashon na prensa.